Kadam, Pini Hilsam Karbi Anglong Berta Thanji Bangi Lisam Mirup Jilin Tarupi, non Bertan Tampen Arts Ponitha. Arkoi ni Pain Thongkebar ni Tekera Langso Kes A Branch Committee Atum Patir Pipansi, Langtara LP School Kahumrida. Tekera langso kes a branch committee pen labangso skula long ki thekdam long ateng ke labangso skula long desk bench chair table lang hai ta ave lapen hadak lokachar lio sumar api apu tum nangkaning je dun ke ladek lockdown pipe aprang pen talabangso school lo than thepin der pusan si dona supasi usumarta akhelo bidunang erlupta dak kachotoy dona api putum ning jelo lapen non lockdown pidat lockdown jodet pen January chiklo bangke teacher bangke wang wipin lang asila son wang wipin na teacher bangke lake karbia khe au smart tung kasali ke phrang uji ang kalida do asila son teacher bangke lake discharge si binangkopo jong si lanon iru yang bong yung sila so at teacher jong si lo ke than ji aphan asai che wang we cheklem pa meme pulo tem ni tum kar bilo chalia song ke se tengkang so ke se plans pe bang ni tum kem take amaster phan eson bak asai ke ding ji phani tum chesik pa melo na si la sona alang ador mahaching honduk pulo tange non pini bena pawang nang wang we pulo tange itu ma sara tumolong da chone ri nang kokpo la bangke sakurita hanpet nang kokpo lasi hada ke do ronga sora tum kaning je ke langtara LP school alo ki thana bang noren bora jong simena woreng ahoi ching honduk pulote lo na than je phansi tuning rilo kes e tekera langso branch committee lapen langtara aronga ratatum tuning ripadopon Karbi Ninkan Kimi Arni Bachaton Dunsi, Rong Chilu Hawar Angkang Rong Chilu Hiti Atum Ben Patir Pipansi Arnama Hirjume Chuhampo. Karbi ningkan kimi arni pacheton ponsi hawar isi pen rong asar tin pen arna marnia long ningkan kimi aphan me senangji kiklem kidame asondo tin along mesenji aphan kar klipon dilai athan habjan athan rong chilua ji deopani athan ingnar konglong athan hem phumukrang rasingja chomna athan si rong chilua klamalong niphai si arni ar klipon manjapen indrajit tiron Arkoi ni Pai Thongke Braisi Lakha Krepho Mahamaya MSc Constituency Kepalo BJYM Atum Ben Patir PC Advanced Karbi Ninkan Kimi Pachethangapan Pusi BJP Klembang Puatum Chingrung Bike Rally Patupa. Laso Baidreli Kepa Doponalong KACM Lunsing Teron Mahamaya Mondol BJYM President Jiten Timung VDC Chairman Rajas Teron Block Chairman Sarso Tiso Lapen Penang An BJP Klembang Puatum Chitong Dunsi Humparohini Ra Phokep Abait Atum Tepong Rong Pia Rong Pen Armuchi Jeng Ponsi BJP Achi Thepading Nangma Puhang Taram Ponsi Rasingja Klamalong An Angdun Kitidam Dokmokak pen Bisnu Terang. Lakhain Koira Pho Nilip Keparlo Chuki Holan Jardo King Atawar Kastelam Keheno Oa Jobra Datum Aningkang Samsu Jepaklang Pon. Nilip lakhain koira pho pinanga jagdinglo towar kawe kaching thurthe Congress government ka chariya hota towar ka salam jiaphan hukum alo nang pilo bonta ki claim atum pangtangte dada joksi rongarat kachi lengki sungnanglo aphi BJP sarkar nang chilar thusi ako nilip ta chingthur nangji towar me nangji pusi sarkar ka chariya to mathasi towar ka salam jia hukum alo pilo lake nili blog asai hempen sangchilang so chuki hola thana road bonta ningduk meme abangke towar loti ka salam kesa oya jok interlock atowar angkrak ta do wangwung contractor wekta amena asai chilang ji aphanta chiwangwe pusi rongara da tumpen nangpachini la silokel MSc lapen MLA Dr. Numol Momen atum Chelang Dunra nang selam pi tang pamimuchot ason te pusi chuki hola ratatum chuningri padupon. Ia berta ke lapan sikang tonpon iklo lang ikbom tami Hilsam Karbi Anglong do mithai mekurwantu.